Nyob zoo peb tsoom me niam txiv kwv tij neej tsa Hmoob. Hnub no kuv yuav rov qab los ntsib nej os na. Tsis muaj dab tsi, yuav coj ib zaj dab neeg coj los mus tham rau cov tub cov nyab, cov me tub me nyuam, cov niam cov txiv sawv daws nej tau mloog ua kev lom zem, tau mloog ua liaj ua teb ua noj ua haus xwb os. Zaj dab neeg no muaj npe tias niam pog muab nws hub nyiaj coj los sim nyab siab no na. Nej lam mloog, leej twg ho hlub hlub niam hlub txiv, leej twg ho nim no hlub niam pog txiv yawg lawm los haj yam zoo, tus twg ho tsis hlub no los ho nrog kuv mloog zaj dab neeg no seb cov nyab siab phem, cov nyab siab tsis zoo ho zoo li cas, tus nyab siab zoo ho zoo li cas, tus hlub niam hlub txiv ho zoo li cas rau li cas. Yog li ntawd niaj hnub nim no kiag los yeej muaj ib co nyab tsis tshua hlub niam pog kiag no, tsis tshua nyiam niam pog kiag. Tsis hais yav thaum ub los yog nim no li, tab sis mas txheej nim no cov niam pog ib txhia lawv kuj muaj tswv yim kawg nkaus, lawv kuj txawj sim tej nyab siab thiab, ib txhia tej zaum yeej ho tsis sim li thiab los yog tus nyab twb tsis nyiam nws npaum li cas los nws yeej tsis paub. Nws yeej tsis paub muaj lub tswv yim coj los sim tus nyab li, nws yeej tsis paub hais tias tus nyab ntxub nws los yog tus nyab nim no tsis nyiam nws li no na. Ces yog li ntawd ces kuv yuav muab zaj dab neeg uas niam pog muab hub nyiaj coj los sim nyab siab no rau nej sawv daws mloog. Zaj dab neeg no vim tias tus niam pog no nws tsis paub hais tias tus nyab twb yog tus siab zoo, nws los laus lawm, nws muaj muaj mob, nws yuav nrog tus nyab twg nyob los nws ntshai ntshai tsam tus nyab tsis nyiam nws thiaj li muab nim no nws cov nyiaj no coj los mus sim cov nyab no siab na. Txog thaum kawg nws thiaj sim tau rau ib tug, nws thiaj paub tias tus ntawd yog tus siab zoo no na. Es nej nrog kuv mloog mus nej thiaj paub lub paus lub ntsis. Li ntawd nej sawv daws tsis xav li cas no kuv muab tham kiag tam sim no rau peb mloog lawm na yom. Nyob rau yav ntuj puag thaum ub muaj ob niam txiv. Ob niam txiv no yug tau xya leej tub nkaus. Xya leej tub no kuj loj hlob tiav txiv lawm, ob niam txiv no kuj nta tau poj tau sev txhua nrho rau xya leej tub no nkaus lawm. Tab sis rau leej tub hlob uas nim no xub yuav poj yuav sev ntawd rau leej no yeej tawm vaj tawm tsev tag nrho lawm na. Ho tus tub ntxawg ces nws yeej yuav poj niam lawm thiab, tab sis mas nws nrog niam pog thiab txiv yawg nyob no na. Ces ob niam txiv laus no thaum nkawd nta cov tub no muaj poj muaj sev tag lawm, cov tub no kuj tawm vaj tawm tsev tag nrho yog rau lub tsev nkaus na, xya lub rau lub tus tub ntxawg thiab uas niam pog thiab txiv yawg lawv sawv daws nyob no. Yog li ntawd, ob niam txiv no los laus tas zog li lawm. Ob niam txiv no thaum hluas nkawd kuj khwv muaj nyiaj thiab nkawd kuj nim no nkawd kuj khaws tseg tau ib hub nyiaj muab faus cia rau hauv nkawd lub qab ntug qhov cub ntawd kiag. Yog li ntawd los tau ib xyoos tom qab no tsis muaj txoj hmoo, leej txiv tau muaj mob muaj nkeeg hnyav heev, leej txiv tau tuag lawm. Leej txiv yawg uas yog txiv yawg no tau tuag lawm, tshuav leej niam uas yog niam pog no nyob lawm xwb. Tab sis lub sij hawm thaum leej txiv txoj sia yuav tu no leej txiv hais rau niam pog uas yog lawv leej niam no hais tias, koj niam, koj nyob na, wb cov nyab no yog xya leej nkaus, tab sis raws li kuv ua txiv kuv ntsia los ib ntus no kuv yeej tsis paub cov nyab no siab kiag li. Cov nyab no zoo nkaus li yuav tsis hlub wb xwb xwb li, tab sis hnub no txoj hmoo tsis muaj, kuv muaj mob muaj nkeeg hnyav heev lawm. Yog hais tias kuv txoj sia tu thaum twg lawm no ces tshuav koj xwb. Ces wb cov nyiaj uas wb muab faus tseg rau qab qhov cub ntawd mas cov nyab no yog tus twg siab tsis zoo mas koj txhob lam muab rau nws siv kiag nawb. Koj muab coj los sim seb tus twg yog tus siab zoo tshaj plaws koj mam muab rau nws siv, koj mam nrog tus ntawd nyob nawb. Ho yog tus twg yog tus siab phem tshaj plaws no ces koj txhob nrog tus ntawd nyob na, kuv paub lawm. Yog kuv txoj sia tu thaum twg lawm cov nyab no tsis hlub koj ces koj yuav txom nyem, koj yuav tiv tshav tiv nag xwb. Koj yuav raug cov nyab no quab yuam tsim txom koj na koj niam na, ces koj yuav tau muab cov nyiaj no coj los sim seb tus twg yog tus hlub koj tiag, tus twg yog tus nim no hlub niam hlub txiv tiag, hlub niam pog txiv yawg tiag, koj mam li muab cov nyiaj no rau, es koj mam li nrog tus ntawd nyob koj thiaj tsis txom txom nyem na mog koj niam na, no na. Ces yog li ntawd ces txiv yawg hais li ntawd rau tus niam pog uas yog leej niam no tag, ces tus txiv yawg ntawd txoj sia tu mus lawm na. Yog li ntawd thaum txiv yawg uas yog leej txiv no tau tag ib sim neej mus lawm, tshuav niam pog nyob xwb. Niam pog uas yog leej niam no, nws kuj nrog nws tus tub ntxawg no nyob, nyob nyob los tau plaub tsib lub xyoos tom qab no, nws laus zuj zus lawm. Tab sis nws ntshai tsam hnub twg nws muaj mob muaj nkeeg xyov tej nyab puas yuav nqa nws quav nws zis li. Nws yuav muab hub nyiaj no coj los sim cov nyab siab, seb tus twg yog tus hlub tiag nws yuav mus nrog tus ntawd nyob. Ib tsam lwm hnub nws muaj mob muaj nkeeg lawv tsis saib tsis xyuas nws, tsis muaj tus nqa quav nqa zis, ces nws yuav tau muab coj los sim ua ntej thaum nws tsis tau muaj mob muaj nkeeg no na. Ces yog li ntawd ces nyob nyob muaj ib hnub ces nws cia li ua txoj mob. Ces nws hais rau cov tub txhua txhua tus hais tias, hnub no nej cov tub nej mus dab tsi los kav tsij mus, cov nyab tus twg yog mus dab tsi los kav tsij mus, tab sis tso kuv tus nyab hlob tuaj saib kuv ib hnub nawb. Tso nws tuaj ua zaub ua mov rau kuv noj, tuaj tu kuv ib hnub rau qhov kuv mob lawm. Tsam txoj hmoo tsis muaj kuv txoj sia ho tu hnub twg lawm ces kuv nco nco ib tug dhau ib tug. Ces hnub no yuav kom kuv tus me nyab hlob tuaj nrog kuv nyob ib hnub sib tham ua si no na. Ces yog li ntawd ces hnub ntawd cov tub cov nyab uas yog cov nyab nrab nyab yau ntawd sawv daws mus liaj mus teb tag nrho lawm, ces tso tus nyab hlob tuaj nrog niam pog nyob hauv tsev. Hnub ntawd niam pog ua txoj mob lawm, kom tus nyab hlob no ua zaub ua mov rau noj. Niam pog ua txoj sawv tsis taus tom txaj li lawm. Niam pog hais rau nws tus nyab hlob no hais tias kom tus nyab ua ib qho kua dis rau niam pog noj no na. Niam pog sawv tsis taus lawm los ua lawm kom tus nyab pab ua ib qho kua dis rau niam pog noj no. Tus nyab ua tau cov kua dis no siav, tus nyab tsis nqa mus rau niam pog noj tom txaj, tus nyab cia li muab rau rau ntawm ntug cub kom niam pog yeej meem sawv los noj ntawm ntug cub xwb no na. Ces yog li ntawd ces niam pog twb paub qhov me ntsis hais tias tus nyab no siab tsis tshua zoo lawm, ua cas yus twb hais tias yus sawv tsis taus no cas nws tsis nqa los rau yus noj tom txaj, nws tseem yuav kom yus sawv los noj ntawm ntug cub no xwb. Yog li ntawd niam pog maj mam sawv los noj cov kua dis no tas, niam pog thiaj hais rau tus nyab no hais tias, me nyab, koj khawb ib lub qhov ntawm qab qhov cub ntawm koj rau kuv, kuv yuav tawm rooj los yog kuv yuav tso quav tso zis rau ntawm koj no na. Tus nyab no tsis kam, tus nyab no hais tias, niam, niam, cas es yuav qia neeg ua luaj li os? Cas tsis mus tso qab vag tsib taug es yuav tso rau ntawm tej ntug cub no mas koj muab xuab dhau lawm niam, qia neeg dhau lawm. Hnub no kuv paub hais tias kuv nrog koj nyob es koj yuav yuam kom kuv khawb qhov ntawm no rau koj tso quav xwb, qia neeg dhau lawm kuv yeej tsis nyob. Yog koj xuab xuab li koj, koj pheej yuav tso quav ntawm tej no xwb ces kuv tsis nrog koj nyob lawm, tag kis kuv tsis kam tuaj zov koj lawm na niam na. Qia neeg dhau lawm, koj tso tej no tsw tsw quav kuv nyob tsis tau. Kuv qia qia neeg li, kuv nyob tsis tau tej no, tag kis kuv tsis kam tuaj zov koj lawm na, leej twg hlub koj yeej meem kom tus ntawd tuaj no na. Tus nyab cem cuag li no rau niam pog. Thaum no lauj, niam pog paub tus nyab hlob no siab lawm na. Ces yog li ntawd ces hnub ntawd tus nyab hlob no ua tiag zov niam pog ib hnub nkaus tab sis niam pog lam sim xwb, niam pog kuj tsis yog tias yuav kom khawb lub qhov no rau niam pog tso quav tiag. Ntawm lub qhov ntawd mas niam pog faus hub nyiaj rau hauv lawm na. Ces niam pog yuav sim seb leej twg yog tus siab ncaj tshaj plaws yuav khawb lub qhov no mas thiaj khawb mus tau rau nws hub nyiaj no. Ces yog li ntawd ces tawm los rau tag kis tom qab no, tshuav tus nyab yau zog tus nyab hlob ntawd. Niam pog rov ua txoj mob dua, niam pog rov hais tias hnub no los zoo nkaus li mob hnyav zuj zus xwb thiab. Ces nag hmo nyab hlob twb tuaj nrog kuv nyob ib hnub lawm, ces tshuav cov nyab yau no, ces nej txhua leej txhua tus nej sawv daws mus liaj mus teb dab tsi los kav tsij mus, tab sis kuv tus me nyab yau ntawm tus me nyab hlob no, hnub no nws ho tuaj nrog kuv nyob ib hnub xwb, nws ho tuaj tu kuv ib hnub no na. Ces hnub ntawd ces tso tus nyab nrab uas yog tus nyab yau zog ntawm tus nyab hlob hlob ntawd tuaj nrog niam pog nyob no na. Nyob ib me chim tav su kiag xwb, niam pog hais rau tus nyab no hais tias, me nyab, kuv yuav tawm rooj, koj khawb ib lub qhov rau ntawm qab qhov cub ntawm koj, kuv yuav tawm los mus tso quav tso zis rau ntawm koj sab nraud ces kuv mus tsis taus lawm, kuv laj laj mus. Es koj khawb ib lub qhov rau ntawm koj, kuv yuav los tso quav tso zis rau ntawm koj no na. Tus nyab no cem dub nciab hais tias, niam niam, koj twb tsis tau txog qhov yuav tuag, koj txawm siv kom kuv khawb qhov no koj tso quav tso zis xwb. Nim no qab vaj tsib taug deb li deb dav li dav, cas koj tsis mus tso sab nraud, koj yuav qias neeg tag npaum li koj, koj yuav xuab tag npaum li koj. Koj pheej yuav kom kuv khawb qhov rau koj tso quav ntawm tej no xwb ces tsw quav ntxiag thiab niag laus qias neeg li koj ces kuv tsis tuaj nrog koj nyob lawm, tag kis kuv tsis nyob lawm, twg twg nyob twg twg tuaj. Tag kis yog twg twg hnia tau quav ces twg twg mam li tuaj nyob zov koj lawm xwb os niam. Ces koj nim yuav ntshai tuag tag npaum li koj, koj tsij tawm mus tso sab nraud, yog ho tuag lawm no los laus lawm ces tuag los tau kev ncaj xwb los mas. Tuag lawm los sib dua peb cov tub cov nyab peb tua leeg tug nyuj rau koj xwb los mas, ces koj nim yuav ntshai tuag tag npaum li koj no na. Tus nyab yau ntawm tus nyab hlob no los kuj cem dub nciab li ntawd thiab. Ob niam pog saib zoj ob tug nyab hlob no, ob tug nyab hlob no siab tsis tshua zoo lawm na. Niam pog nyob nrog ob tug nyab hlob no paub tias hnub twg niam pog laus laus lawm, niam pog nim no da quav da zis saum txaj lawm xwb. Ob tug nyab hlob no yeej yuav tsis hlub niam pog, yeej yuav tsis tu tsis saib tsis xyuas niam pog na. Niam pog paub twj ywm rau nruab siab lawm. Yog li ntawd los rau tag kis tom qab no, niam pog kuj rov sim ib tug zuj zus, ib tag kis sim ib tug, ib tag kis sim ib tug, ib hnub sim ib tug, ib hnub sim ib tug na, ib hnub kom ib tug nyob zov, ib hnub kom ib tug nyob zov. Txhua txhua tus cov nyab hlob niam pog muab sim txhua nrho, tus twg los tus hais ib yam nkaus li. Niam pog yuav kom khawb lub qhov ntawd los tus twg los tus cem ib yam nkaus li. Tus twg los tus hais tias yog li ntawd xwb ces nim no dhuav thiab tsw quav dhau qias neeg dhau lawm ces lawv yuav tsis kam tuaj saib niam pog ntxiv lawm no na. Tus twg los tus cem ib yam nkaus li. Tsis tas li, los mus txog rau tag kis uas niam pog yuav sim tus nyab ntxawg lub siab ntawd, niam pog kuj tseem rov qab hais tau ib los hais tias kom cov nyab hlob rov qab tuaj saib niam pog dua no, rov qab tuaj nrog niam pog nyob dua ib hnub ntxiv no. Cov nyab hlob no tus twg los tus nim no cem txiav muag qawv lawm xwb tsis kam tuaj li lawm. Tab sis hnub ntawd nws twb yuav sim nws tus nyab uas yog tus nyab tub ntxawg no. Nws lam hais li ntawd seb cov nyab hlob hais tau lawm cov nyab hlob ua puas tau xwb. Nws kuj rov qab hais mus rau cov nyab hlob ntawd hais tias kom tus twg yog tsis maj mus liaj mus teb no kom rov qab tuaj nrog nws nyob los yog tuaj tu nws no na. Tab sis cov nyab hlob no tus twg los tus nim no qhov ncauj kwv co lawm xwb tsis kam tuaj li lawm. Ces yog li ntawd ces nws thiaj hais rau nws tus me nyab tub ntxawg no hais tias, me nyab, hnub no cov nyab hlob lawv sawv daws tsis khoom lawm, lawv yuav mus liaj mus teb. Nim no kuv twb yog tus ib txhiab ib txhis nrog koj nyob ces hnub no koj txhob mus dab tsi es koj nim no nyob nrog kuv nyob tso ib chim kuv yuav noj yuav haus li cas los yog kuv yuav tso quav tso zis li cas thiaj li muaj tus nqa quav nqa zis thiaj li muaj tus ua zaub ua mov rau kuv noj na no na. Ces tus nyab tub ntxawg no kuj los teb muag nyoos hais tias, kuv niam, txhua txhua hnub koj twb kom lawv nyob es nim no lawv puas ua zaub ua mov rau koj noj es hnub no koj ho kom kuv nyob no los kuv nyob kuv mam li nyob los mas, twb muaj kuv, kuv mam li saib mam li xyuas, tso quav tso zis los tso rau qhov twg los kuv mam nqa pov tseg kuv niam no na. Tus nyab tub ntxawg no teb muag nyoos li ntawd xwb, ib me chim niam pog ua txuj sawv tsis taus li. Niam pog hais rau tus me nyab tub ntxawg no hais tias, me nyab, koj ua ib qho kua dis rau kuv noj sob no na. Tus me nyab tub ntxawg no rauv kiag taws nim no qhov cub ciaj ciaj ua kiag tau ib lauj kaub kua dis siav siav muag muag tas zog. Tus me nyab no muab hais kiag tau ib nyuag qhov rau lub tais, muab tshuab tshuab tias tias muab nqa kiag los rau niam pog noj tom txaj. Tus nyab no ua tus los muab rab diav hais kiag rau niam pog lub qhov ncauj ntag. Kuv niam, kuv twb ua tau kua dis siav lawm es yog koj nyiam noj no koj tshaib tshaib plab no, nim no kuv mam hais pub rau koj noj no na. Ces tus nyab hais pub kiag rau niam pog noj lawm ntag no na. Thaum no niam pog noj cov kua dis no tag, niam pog hais rau tus nyab tub ntxawg no hais tias, me nyab, kuv yuav mus tawm rooj, kuv yuav mus tso quav tso zis, deb deb kuv laj laj mus, kuv ntshai tsam kuv mus ntog mus tsoo qab vaj tsib taug li cas ces koj khawb ib lub qhov tom qab qhov cub tod, khawb kiag ntawm lub qab qhov cub kiag, es kuv yuav sawv los mus tso quav tso zis rau ntawm lub qhov ntawd xwb. Nim no thaum twg kuv tso quav tso zis tag no no ces koj mam li rov qab muab nim no faus rau xwb me nyab no na. Ces tus nyab hais tias, kuv niam, sab nraud los nim no koj tsis muaj zog ces koj mob mob tau peb hnub no koj tsis muaj zog ces sab nraud tsis mus los kav liam, es tsam kuv los kuv tsis muaj zog lawm ces kuv tuav koj wb tsis khov ces wb ho nim no vau qhov twg tsoo koj raug koj li ub li no ces khawb los kuv mam khawb lub ntawd. Thaum twg koj tso quav tso zis tag lawm no ces kuv mam li muab faus rau xwb los mas kuv niam no na. Ces tus nyab tub ntxawg no hais lus muag nyoos li ntawd rau leej niam ces tus nyab no rau siab ntso los nrhiav hlo mus khawb lub qhov ntawd lawm ntag na. Tus nyab khawb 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 tau lub qhov, thaum ntej khawb ntiav ntiav xwb, niam pog tias, me nyab, kav tsij khawb kom tob tob nawb mog, kav tsij khawb kom tob zog, kuv tso quav rau hauv thiaj tsis tsw nawb mog no. Tus nyab pheej khawb pheej khawb, khawb los pheej hais tias kom khawb tob zog, khawb twb khawb tob tsawv los pheej tias kom khawb tob zog, khawb khawb mus tshwm plaws hub nyiaj na, tshwm plaws hub nyiaj ces nim no tus nyab hais tias, niam, ua cas ho muaj ib lub hub nyob ntawm no no na. Ces niam pog tias, me nyab, koj muab lub hub no koj tsaws tawm los mus cia es kuv yuav tso quav rau hauv no na. Ces tus nyab no maj mam muab lub hub no nyom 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 nqa dawj tawm plaws tso rau sab nraud. Ces niam pog hais tias, me nyab, koj twb dawj twb rub laib lub hub tawm rau sab nraum no lawm los yog koj rub laib lawm no ces muab nqa mus tso rau tom nej lub txaj, kuv yuav los tso quav rau hauv no na. Tus nyab yeej tsis tau paub tias lub hub ntawd ntim nyiaj nyob rau hauv no na. Ces tus nyab muab lub hub maj mam nqa nqa mus tso rau tom txaj lawm. Ces tus nyab hu niam pog tias, niam, koj yuav los tso quav ces los tso, kuv twb khawb tau lawm thiab lub niag hub los kuv twb muab thau tawm nqa los tso rau tom no lawm, es koj yuav tso quav los koj los tso rau hauv no na. Ces niam pog cia li hais rau tus nyab hais tias, me nyab, me nyab, kuv twb tso quav tag lawm, koj cia li rov qab los mus muab lub qhov no faus rau xwb os me nyab, kuv twb tso quav tag lawm no na. Ces ua cas tus nyab los xyuas lub qhov ntawd no has cas niam pog twb ho tsis tso quav rau hauv li. Tus nyab hais tias, niam, koj lam dag kuv xwb ne, koj twb tsis tau tso quav rau hauv ne. Niam pog mam li los hais rau tus nyab hais tias, me nyab, tsis yog kuv yuav kom koj khawb qhov rau kuv tso quav na. Koj txiv wb khwv khwv wb lub neej los mus laus li no, wb khwv tau cov nyiaj no, wb muab faus rau ntawm lub qab qhov cub no, es kuv thiaj li sim tag nrho nej cov nyab siab seb leej twg yog tus siab zoo xwb os me nyab. Es hnub no kuv los sim txog koj ces koj yog tus me nyab siab zoo koj thiaj hlub kuv es koj thiaj li tsis qias kuv, kuv yog niam yog txiv koj thiaj hlub koj thiaj li tsis qias. Hnub twg kuv muaj mob muaj nkeeg lawm tiag tiag los koj thiaj li yog tus yuav nqa quav nqa zis. Kuv twb tsis mob qhov twg, kuv lam sim nej cov nyab siab xwb. Es lub hub koj nqa mus rau tom txaj ne ces yog koj txiv wb cov nyiaj nawb mog, es muab khaws rau neb tau nim no yuav noj yuav haus tej, tau yuav noob tsiaj noob txhuv tau nim no siv mus lawm yav tom ntej xwb os mog, es kuv tsis tso quav, kuv lam sim nej cov nyab siab xwb nawb mog, qhia koj li ntawd me nyab no na. Ces tus nyab mus muab lub ncauj hub qhib plho no has ua cas muaj ib co nyiaj choj nyob hauv xwb tiag, ces tus nyab zoo zoo siab tas zog na. Ces yog li ntawd lauj, ces los rau ob tag kis tom qab no, ces niam pog mam li mus hu tag nrho cov nyab thiab cov tub sawv daws tuaj, uas hu tag nrho xya leej nyab xya leej tub ntawd tuaj tib si. Thaum cov tub cov nyab no tuaj txhij tag lauj no ces niam pog mam li los tham quaj tham quaj rau cov nyab hlob thiab cov tub hlob no ib tug dhau ib tug hais tias niam pog ntshaw tsam lawv tsis hlub niam pog xwb, niam pog thiaj muab hub nyiaj coj los sim cov nyab hlob no siab tag nrho seb tus twg yog tus siab zoo xwb. Tab sis cov nyab hlob no lawv tsis hlub niam pog, lawv nrog niam pog nyob niam pog yuav kom lawv nim no khawb lub qhov rau niam pog tso quav mas lawv cem li cem, lawv nto cuag tsi xwb, lawv qias li qias xwb, lawv tsis hlub niam pog. Niam pog thiaj sim sim los mus txog rau tus me nyab ntxawg no, nws thiaj li mus khawb, nws thiaj khawb laib hub nyiaj no lawm, kom cov hlob tsis txhob tu siab, cov hlob twb tsis hlub niam pog, cov hlob thiaj li tsis khawb, cov hlob thiaj li tsis laib. Ces niam pog tsuas faib cov hlob no ib leeg ib choj nyiaj ua koob ua hmoov rau cov tub nyab uas yog cov tub nyab hlob no xwb, Ho tshuav li ib nrab ntau los yog ib nta hub ntawd ces niam pog yuav cia rau niam pog tus me nyab tub ntxawg thiab tus me tub ntxawg no nkawd ua lub neej mus lawm yav tom ntej xwb no na. Ces yog li ntawd ces cov nyab hlob ces koj ntsia ntsia kuv, kuv ntsia ntsia koj, rau qhov hais tias lawv siab yeej phem lawm, lawv yeej tsis kam khawb thiab lawv yeej nim no qias lawv niam pog no heev. Ces yog li ntawd ces cov nyab hlob thiab cov tub hlob no lawv thiaj li tsis laib cov nyiaj no na. Ces tus me nyab tub ntxawg thiab tus tub ntxawg no thiaj laib cov nyiaj no lawm. Ces yog li ntawd ces zaj dab neeg niam pog muab nyiaj coj los sim nyab no kuv lam muab tham tham tso tseg li no rau tshooj huab cua no rau sawv daws mloog los mus xaus tso tseg txij li no. Kuv yuav muab hais mus rau ib tsoom tub nyab los yog tsoom niam pog txiv yawg twb kuj ib yam nkaus. Cov nyab uas tsis tshua hlub niam pog los yeej muaj coob leej coob tus hauv tsis hais nyob rau lub teb chaws twg li yeej tsis tshua hlub niam pog kiag li na, muaj ib txhia nyab na. Tab sis txawm li cas los yog yus niam yus txiv lawm yus twb pom yeem los yuav tau lawv tej tub, yus twb nyiam lawv tus tub lawm yus yuav tsum hlub lawv thiab yuav tsum tu lawv, yuav tsum nqa lawv quav lawv zis thaum lawv muaj mob muaj nkeeg uas lawv sawv tsis taus saum lub lav mob lav nkeeg ntawd lawm li. Yus yuav tsum tau nim no hav zaub hais mov rau lawv noj, ua zaub ua mov nrhiav dej rau lawv haus, ua zaub ua mov rau lawv noj. Yuav tsum nqa lawv quav lawv zis pov tseg, yuav tsum ntxhua lawv me ris me tsho na cov nyab. Ces yog li no, zaj dab neeg niam pog muab nyiaj coj los sim nyab siab no, ces muab tham tham li no mus rau tsoom tub tsoom nyab tsoom nim no niam pog txiv yawg sawv daws tau mloog. Tsis hais thaum ub los yog niaj hnub nim no, cov nyab tub ntxawg yeej yog cov siab zoo dua nawb. Tsis yog hais tias yuav qhuas tag nrho cov nyab tub ntxawg no xwb, tab sis kom sawv daws nkag siab hais tias tus twg tuaj yeem los yuav yus tus tub los yog los ua nws tus nyab tub ntxawg no lawm yeej paub hais tias peb Hmoob ces tus tub ntxawg yeej yog tus nrog niam nrog txiv nyob, tus ua yug niam ua yug txiv, tus yuav nqa niam txiv quav zis no na, ces tus ntawd yog tus tuaj yeem los yuav tus tub lawm no ces nws yeej txaus siab, nws yeej tuaj yeem, nws yeej nim no pom tau tias los yuav tus tub ntxawg ces yuav tau los ua yug niam yug txiv, yuav tau los nim no hlub niam hlub txiv, yuav tau los nqa niam txiv quav zis xwb. Nws pom yeem txiav txim siab los yuav thaum hluas, yuav tus tub ntxawg ntawd lawm ces nws yeej lub siab yeej zoo, nws siab yeej ntev, nws yeej tuaj yeem tag nrho ib puas tsav yam nws thiaj los no na. Ces yog li no ces cov nyab tub ntxawg no mas 10 tus mas muaj ib tug ob tug ntawd siab thiaj phem xwb, dua li cov siab yeej zoo tag nrho. Ho cov nyab hlob thiab cov tub hlob mas nyob ntawm tej tus xwb thiab, tej tus kuj siab zoo thiab, muab hais li ntawd tab sis mas tej tus siab zoo lawm tej zaum tej tus nyab tub ntxawg los yog tus tub ntxawg no twb yog tub ntxawg tiag, luag tias tub ntxawg tub hauv vaj hauv tsev los yog tub nim no yug niam yug txiv no, tab sis mas tub hlob no mas yog tub zej tub zos xwb no, tab sis muaj ib txhia tub ntxawg kuj tsis hlub niam hlub txiv na, cov niam pog thiab txiv yawg no kuj ho tau tawm hauv tus tub ntxawg los yog tus nyab tub ntxawg no mus nrog cov nyab hlob los yog cov tub hlob no nyob lawm thiab, tsis hais thaum ub los yog niaj hnub nim no tej zaum yeej ib yam nkaus. Ho tsis tas li los zaj dab neeg mas muab hais mus li ntawd lawm na, muab tham tham li no cuag li yuav hais lo lus tsis zoo rau cov nyab, tab sis mas nim no los muaj ib txhia niam pog siab phem phem thiab cov niam pog yeej tsis hlub cov nyab kiag li thiab. Muaj tej tus tej zaum thaum tshiab tshiab uas nyuam qhuav mus yuav tau cov nyab no los tshiab tshiab mas tej tus niam pog yog ua neej zoo los yog luag muaj txiag nplua nuj mas tej tus nyab tsis tshua txawj ua qav ua num los yog tsis tshua txawj pub qaib pub npua, nim no ua zaub ua mov tej xwb los tej tus niam pog no ces cem ntxub ntxub cov nyab tas zog, ntiab ntiab cov nyab tas zog. Yuav muab cov nyab no nrauj npaum ub npaum no los yog yuav kom muab nyiaj xa cov nyab no npaum ub npaum no, tsis pub tej tub yuav tej nyab no li thiab no na. Ces yog muaj tej qhov zoo li no thaum hluas lawm no los txog rau thaum uas yus ua niam pog txiv yawg yus ho laus lawm tej zaum tej nyab tu tu siab, tej nyab ho tsis hlub yus thiab los kuj muaj thiab. Qhov no yog ib tug ua rau ib tug xwb thiab, ces tej thaum ho zoo li no lawm los yus ua niam pog txiv yawg los yus yuav tau txhob tu siab thiab, tab sis mas cov nyab uas feem ntau yog ib sij huam yus ho los tau niam pog txiv yawg zoo li ntawd lawm, lawv tsis hlub tsis tshua yus los kav liam txhob tu siab, rau rau siab ua yus lub neej mus lawm yav tom ntej xwb. Txawm li cas los lawv yog niam yog txiv lawm, lawv tsis hlub yus los hnub twg lawv laus lawm, yus txhob muab tej no coj los xav txog, yus yeej meem ua twb zoo saib xyuas lawv, ua twb zoo tu lawv los yog ua zaub ua mov rau lawv noj los yog nqa lawv quav lawv zis, yus thiaj tau lub ntuj ntoo, thiaj tau niam tau txiv tej koob tej hmoov na mog. Ib tsoom me tub nyab los yog tsoom me niam pog txiv yawg, kuv lam muab tham li no rau lub teb lub chaw rau tshooj huab cua no rau tej me kwv tij Hmoob, tej me nkauj muam nraug nus los yog tej me tub me nyab tej me tub me nyuam sawv daws nej tau mloog ua kev lom zem daws lub caij lub nyoog lub hnub lub nyoog kom txhob ntev ntev xwb os. Muaj lwm zaj sab sij huam twg lwm zaj dab neeg twg kuv mam li rov qab los mus ntsib nej sawv daws nawb mog. Nyob zoo, nyob zoo nej nawb.